En la mitología guaraní, se dicen varias cosas del Yacyya Teré. Se menciona que encanta a los niños con su bastón de oro, y que también puede hacerlo silbando o utilizando un silbato. Hacerle ofrendas de tabaco, miel o caña, podría ganarse su favor. Además dicen que tiene la capacidad de hacerse invisible. ¿Qué piensas del Yacyya Teré? ¿Te da miedo o te da simpatía? Hasta la próxima aventura.